Sigmundur Davíð Gunnlaugsson tekur á níu til máls. Spyr öðru sinni. Virðulegur forseti, hæstvirtur ráðherra amast við því að hann sé hér þráspurður sömu hlutina og segir ekkert hafa breyst. En það sem hefur augljóslega breyst frá því að hann var spurður svipaða hluti síðast er að utanríkismálanefnd ESB hefur sent frá sér yfirlýsingu sem gengur í berhögg við það sem hæstvirtur ráðherra sagði. Svoleiðis að hér er hæstvirtur ráðherra með svörum sínum greinlega búin að valda alþjóðlegu misskilningi. Og ég ítreka spurninguna sem að hann reyndar hæstvirtur ráðherra svaraði að nokkru leyti en ég vil fá skýrara svar við því. Mun ráðherrann hæstvirtur semst ekki verða við beiðni Evrópusambandsins að reyna að mynda einhvers konar sameiginlega stefnu ríkisstjórnarinnar í Evrópumálum? Ástæðan fyrir því að Evrópusambandið spyr er auðvitað sú að menn eiga því ekki að venjast tala minn sækjum aðild að Evrópusambandinu nema vegna þess að vilji ganga í sambandið. Könnunar, viðræður, kíkja í pakkan og allt það er einhvað sem að menn kannast einfalda ekki við á þeim bæ. Að lokum vil ég spyrja hæstvirtan ráðherra hvort að hann muni standa vörðum makrílveiðar Íslendinga að sama marki og fyrirrennari hans gerði. Með öðrum orðum, mun hann færa víglínuna í þeim viðræðum eitthvað? Hæstvirtur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Steingrímur Sigfússon tekur á níu til máls og svarar öðru sinni. Já, frú forseti, auðvitað er sá fiskur sem liggur undir steini hjá háttvirtum þingmanni óskaplega ómerkilegur. Hann er svona að láta því liggja hvort að ég mun ekki koma hér upp í ræðustól og svona gefa honum undir fótinn með það. Ég mun auðvitað leka niður og ekki standa á hagsmunum Íslands, hvort sem það er í samtíð makríl eða aðrar viðræður Evrópusambandið. Þetta er óskaplega heimóttarlegt og ódýrt að mér finnst að vera að reyna að gera út á hluti af þessu tagi. Nú veit ég að við vissu að þetta er mjög í tísku sem stær í bænum, til dæmis upp í hádegismóum að skrifa þetta leiðar á Reykjavíkurbréf, og kannski er háttvirtur þingmaður svo beintengdur inn í þær veitur þá vessa að hann honum er ekki sjálfrátt þegar hann kemur hér í ræðustól á Alþingi og fer með þessa þvælu. Varðandi makrílinn þá stendur ekki til að annað en að standa fast á hagsmunum Íslands í því máli. Ég er mér mæta vel upplýstur það hversu stórt og mikilvægt hagsmunamál þar er á ferðinni fyrir Ísland og þarf ekki annað en skoða verðmæti frá síðustu vertíð, sem og að það er ótt fyrir að réttur okkar sem strandríkis að standa fast á því að við eigum eðlilegt tilkall til hlutdeildar í þinn stofni sem er farið að telja hér innan lögsögunar stóran hluta ef ekki allt árið. Æ, þegi. Forseti biður nú menn að gæta orða sinna í þingsal. Næstur tekur til máls hæstvirtur